Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ṣaḥa lɛid-nwen, lɛid tasaɛdit tamerbuḥt. Ass-agi wwiɣ-awen-d čekčuka n batenǧal. Tebḍum akkaki 700 gram n batenǧal en petits dés. Ad tsuqmem cwiṭ zzit uzemmur. Akka snat n tjeɣlin neɣ tlata. Ad s-rnuɣ daɣen cwiṭ n zzit nniḍen n lqelyan. Snat n tjeɣlin. Ad tceɛlem afurnu akkaki. U teqlim cwiṭ cwiṭ s leɛqel akkaki. Sima ad d-heggiɣ, ad gezmeɣ tlata tfelflin tizeggaɣin, ifelfel leḥlu n ṭerci. Ad t-id-gezmeɣ daɣen en petits dés akkaki. Ad s-d-rnuɣ tlata tfelflin i d-gezmeɣ akka. Ad t-ɣummeɣ tura. Aql-i rapiɣ-d yiwet n tqerruḍt tamecṭuḥt n ticcert talemmast. Čekčuka-agi iḥemmel ticcert. Tura ad ten-ǧǧeɣ ad wwen akka s leɛqel, ɣef tikkelt kan. Sima ad gezmeɣ en petits dés daɣen 500 grammes n ṭumaṭic, 500 grammes rḍel. Uqmeɣ-as-d nnefs n tejɣelt aki n dessert n lkemmun, yiwet yeččuren ifelfel azeggaɣ akked lemleḥ. Ad ten-rwiɣ yakk tura daki. Ad ccfen s leɛqel-nsen à petit feu, s lefwar yakk d cwiṭ n zzit-nni d waman-nsen. Ilaq si tikkelt ar tayeḍ ad terwim cwiṭ ḥmuc ad yecɛel, ad yenṭeḍ. Atan tura mi yewwa cwiṭ, ur s-uqimeɣ ara aman, ala zzit-nni akked waman-is, akked tewwa lḥaǧa à petit feu kan. Simi d-gezmeɣ arḍel n ṭumaṭic en petits dés. Akka. Ad rnun ayen i ixuṣṣen ur yewwi ara ad yernu s waman n ṭumaṭic. Ad s-ǧehdeɣ cwiṭ. Wa t-ǧǧeɣ ad yeww. Ad yetxeṭṭer. Atan tura kkseɣ-tt-id, ɛemmreɣ-am-d cwiṭ. Ssarameɣ ad tṣerbem parce que bnin-t mliḥ unebdu. D čekčuka ẓẓam deg unebdu, d ayagi i ḥemmlen lɣaci. Tessarnum cwiṭ les frites, cwiṭ n claḍa, u ad tesɛeddim taswiɛt. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.